KSA Songpen MLA Abirta Saikia kaning jia puthak pherangkya mai kepha Phong troksike prai si SABF ningkan esekamai pi mesen pen kichun Assam cabinet a hian pen thang ni phaing ko rage thomarni kepado pona mai long ongdong kaching thoramo kacheparai pon Karbi Anglong Live Adap Abirta long pen ilisami mirina hansepi pine bertang ton pen arju panitha West Karbi Anglong Kheroni Forest Ibia long KSA mati Karbi lo charlia song pen pherangkya mai ingni ponsi MLA Abirta Saikia kaning je puthak kapinrem Bangso song ingtang kring pen opposition asong japomati MLA Abirta Saikia kaning je ponalam thia puthak ke khamke padukpon Alangli kaning je ponalam theke non Karbi Anglong Autonomous Council long kaddu kavya song aphan hang pepen kacheparai pon PGR VGR along ke dotum aphan ke tharle ponji puke aronavi lapen ke tharde lo pulo tangte phan pho anbake ke rapon padonang ji pu puthak ke asia song atuma hin pen lam the chepaklang pon tangte alangli tum kaning je ponalam theke lapu henlo jibila thaki PGR VGR মাটিত বহুবা কৰা বা সৰকাৰী মাটিত ভূমিত দখল কৰি থকা লোকসকলক 5% ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিয়াৰ কথাও তেওঁলোকে উল্লেখ কৰিছে কিন্তু এই 5% কথা ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰাৰ কথাটো আজিলৈকে মই কোনো ধৰণৰ তেনেকৈ পোৱা নাই সেইটো তেওঁ অতি সোনকালে ৰাইজক দেখুৱাই দিব লাগিব এছেম্বলি along the same pet কংগ্ৰেছ লিডাৰ মানে কংগ্ৰেছ MLA Abirta Saikia alangli kipu apu thak eltum ben alang iphonmangke sonsoniela mange jongpon ingtung labang la puhelo je alang li pulo Kheroni along kedo PGR VGR along lilong kedo tum hanfeta me 5% al tharle de pena 5% ko pine la poson kera bang pine busi kipu la pela dar bangke iltum jongtung la poson 5% puke bang na hokta piniar ni fa thelo le lang je alang li pon alang tum koda pencil la bangso abang ke long mala bang ke documentary mate la ke ketok dan puson ke avibon film tu matha jong video plotang te alang tum bang la baso la bang ke eklan dan nanti Kheroni pen mohanteron Karbi Anglong Live NKBA angkang Sapapani Area Baptist Fellowship mati SABF atum chepatri piponsi pining surihini raing ko rapli aningkana pharman khatkhati Baptist Fellowship Jinthong Teron Arongalong ki jong pona tingsi dim klong chak ponsi ni phai ingkora ke thompen ingkora pho ni thoma pharman mesen me et pensi chengponlu Bonta nanglitum aning ka chepami pen nanglitum aning chikirlanon Romanang deng pi krehiniang deng so hinialong athepi responsi ke chengsiarni ani kang sampor phai ke thoma por adim ke palela pen men ka che thap pa ponsi por phai phora chitim apor pen kang hong girja chengponlo Sapapani Area Baptist Fellowship amaipu Reverend Dr. Aron Teron pen ka chephem phupon amailong rap chunbang Roland Tiso pen Jaimek Parjuponsi Chunbang William Singnar pen aluhi ke pachinia por en ponlo la pen kaprek akinang soralam hai hui pachini ponlo Khatkhati Baptist Fellowship Nimarlia song atum pen mai kangpu alun jumes sen pen parjuponlo Adunthu Khatkhati Baptist Fellowship tirikama hin penta kinang soralam la pen kar chopona sai an ding ponlo Mai se Thanbang Karbi Anglong Baptist Convention Education Chunbang Luk Rong Phar lapen Reverend Dr. Aron Teron lapen Kirokar Cho Sapapani Area Baptist Youth Fellowship atumpensi Japon Lapuson si kicheng siarni mesen pen mai pijut pon Bokajan penanan terang Karbi Anglong Live Thangthanga chikloni phai ingkora ke thomarni Assam cabinet amai ingi ponlo bangso mai long ongdung Assam along rialong khai sokang thimatum alama ki pen ke chenglok rong rup ke paching thor ponji aphan rong sopi ke paprang dunji aphan anparta soarlo atuma phan kirai kompon thekji aphan chedon sar pen lamdon deng ponlo Bangso Mayalong Jesemet Pepen Kacheparai Ponalam Thelaki Asamalong Rialo Kachar Karimganj Hailakandi Lapen Hojaya Hawar Lahawar Pialong Manipuri Alam Setame Associate Official Language Pu Ke Hogji Aphan Chedon Pon
laso long national education policy mate NEP surihini raing koi pen pachi tondon si Assam along riarlo khaikang thim trok ipialam mate missing Rabha Tiva Karbi Dimasa lapen Diori alam pen primary school ang deng an ke pathan ponlong chiaphan chedon ponlo Bangso Mayalong Veterinary Science Khanapara lapen Jorhara longkedo Assam Agriculture University Raha longkedo College of Fisheries Science Joyhinga longkedo North Lakhimpur College of Veterinary Science lapen Dairy Science College atum pen pangrum pangsom-ponsi uthot Assam along rialong akini Assam Veterinary lapen Fishery University sitami kangpu ponji aphan cheparai ponlo Soarlo tumaphan amina kingpen kachepar jap lapen beha beparahin kirung ponji aphan lapen kangthur ponji aphan Mukhya Mantri Mahila Udyamita Abhiyan Nogoria Awarsai kepajir ponji aphan pura Assam State Urban Livelihood Mission Society ahin pen self-help group satumaphan dihin akera pajir ponpu Lasonsi rong robalong sitame jesemet pet soarlo tum beha bepar kachoklem abang phia tumaphan kepanong pen Financial year 2023 pen 2024 aparman Mega Mission Society Chief Minister Samagra Gramya Unandya Yojana mati MMS CMSG UI along Kuti Suri Sian Assam Government pen panong ponlo Bangso tangkalake Mukhya Mantri Atmanirbhar Assam Abhiyan mati MAA lapen Mukhya Mantri Mahila Udyamita Asoni mati MMUA our side kipi ponalong si NPO. Lason thak si Bangso Mayalong Assam Muslim Marriage and Divorce Registration Act 1935 aphan stami kangthan pon pen puthora kimiaron ke paklang pon thuji aphan cheparai pon. Surihini ra Kreisia ningkana prang pen Balipara Tribal Belt along nangkedo bom ahom coach Rajbongsi lapen Gurkha khayatuma phan protected classes of person in Balipara Tribal Belt along Parluponsi Longle kachapahem khu ajakong kipiji aphan cheparai ponlo Lasonsi PWD lapen subdivision sitame Election Commission of India pen kipeklang pon Assam LAC delimitation na tingpensi selam pon poputa cheparai pon thu State Desk Report Karbianglong Live Aringke lokmate British atum India det ke chari bom hud kaselampon bisar kindar lapen kangsayaron Indian Penal Code mate IPC Criminal Code Procedure mate CRPC lapen Indian Evidence Act kelar ponchi aphan India Sarkar pen kidamtang Parliament monsoon session hud chedon sar pen kideng pon British Shakaya hud nangke toy bom IPC, CRPC lapen Indian Evidence Act alarki Bharatiya Nyay Sanhita mati BNS Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita mati BNSS lapen Bharatiya Shaksha Adhiniyam mati BSEC kewangji jakong achiklo ni phai ECR ni pen det piang kangta dengpon popusi India Home Minister Amit Shah hin pen than pachini ponlo Pinpur ponme Indian Penal Code mati IPC aronalong kaddu kawe pen pharuk phora kresiang dengdo bonsitame non IPC alar Bharatiya Nyay Sanhita mati BNS aronalong abangke kaddu kawe pen pharuke thomra phokebra nerkep angdengsi parlo ponlo Lasonsi Criminal Code Procedure mati CRPC aronalong kaddu kawe pen pharuk lira trokner kebra pli angdengdo bonsitame non CRPC alar Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita mati BNSS aronalong abangke kaddu kawe pen pharo phora trokner kebra isiang deng an parloponlo halapu Indian Evidence Act aronalong kame kaddu kawe pen pharo isira trok kebra trok ang dengdo bonsitame Indian Evidence Act alar Bharatiya Shaksha Adhiniyam BSA aronalong abangke pharo isira trok sike bang deng an parloponlo Isi ke thedung kachelardun kedoke lapuhenlo non ke wangji jakhonga chikloni phai ECR ni pen India det piangkang alonga kimiaron keding ponchialong sedition pu alam hoya bangki pawi pondetlo India Home Minister Amit Shah hin pen ke than pona tengke lam kaning je ke madua bangphu abang phitame ajada sonta ningche me
bon sitame komania bangphu abang phia tum jongsi det alama puthak rat kaching room rada jakong lapen det pi arat kaching rialong ke pasik sak lapen ke phalang noji akemang do lapen det pi kacharai kom anparta det aphan ke panohok ji asai ke klem pon dukok polotangte latuma phan ke phatte garlo beng pon vek ji pusi than pon National Desk Report Karbiang Long Live Tang te pinya da Abirta ke lapuan si kang ton poniklo